Saluton, mi estas Vincent, au babelismoi, cae mi ludas finfine novan nivelon, sed mi estas tre vundita, do mi devas esti tre zorga. Mi havis nur tri vivpointoin, felice mi trovas kelkajn resanigbotelojn tuj. Do espereble mi povas travivi per tiui. Mi rimarkis kiam mi spektis miajn videojn de la lasta video la lasta nivelo post filmi ilin, ke mi forgesis je la fino aŭ mi preterpasis kelkajn resanigbotelojn kaj tiel plu. Purpurajn almenaŭ unu purpuran resanigbotelon. Kaj tio estas pro tio, ke mi ne sentis min sekura, kaj mi volis finfine venki tiun nivelon. Oh ve, estas kelkaj paleontjes, do sago Johanetoj, kiuj aperis tie, mi pensas. Mi povas jen trabatali ilin tiel. Ili verŝajne venos. Okej, mi venkis, mi mortigis unu. Mi volas havi tiujn kuglojn. Aŭ mi ne plu bezonas ilin. Fu, tio estis tio preskaŭ trafis min. Jes, bone. Do jam mi trovis la unuan ŝlosilon de ĉi tiu nivelo. Verŝajne aperos eĉ pli da malamikoj, do mi unue volas ekzemple venki tiun viron, kiun mi vidas tie. Mi kontrolu ĉi tiun lokon unue. Estas kelkaj diabloj. Verŝajne jes, je ambaŭ flankoj. Okej. Venu al mi. Okej, do bonŝance. Oh, tiu viro ial jam ekkontrabatalis la diablon. Do bone, mi jam havas multe pli da vivo ol mi havis je la komenco de ĉi tiu nivelo. Ancora estas pliaj malamikoj. Okej, do mi esperas, ke ĉifoje ĉi tiu nivelo ne daŭras tiom longa kiel lastfoje. Ŝajne nenio okazis, nenio aperis. Ĉu estas sekreto ĉi tie? Jes, estas pli da ĉi tiuj. Mi aŭdas alian vojon. Oh jes, kompreneble estas pafema. Bone. Okej, do mi jam finis la unuan ĉambron kaj mi havas la unuan ŝlosilon kaj mi povas esplori plu. Mi ne forgesu, ke mi ankaŭ havas ĉi tiun armilon, tre fortan. Bone, bone. Do jen la flava pordo, mi volas kontroli, ĉu estas sekretoj ĉi tie aŭ ĉi tie. Ne. Bone, do mi uzu la mi ho ve. Okej, unue la diablo venu. Jes, kaj estas alia diablo tie, ĉu ne? Mi ne facile povas trafi ĝin tiel. Ĉu ĉiam venas? Ne. Eble ja pli facilas batali kontraŭ tiuj
Sago io neto è de più proxime per citiu armilo se deble ne in et certas ian la profema au fec ok eble la viro ok bone no mi iam presca ne plu havas kuglo in por tiu armilo. Tio ne bonas. Tio estis bona trafo. Ok, do, kion mi havas? Mi ancora havas tiun purpuran resanic botelon. Kai libron. Mi ancora tiam volas diri biblion. Se ne vere estas biblio. Ok. Ok, bone. Ja mortigis tiun viron la saga Johanetoi. Do, finfine, mi mortigis unu el tiui. Restas, mi credas, nur unu. Kai anca tiu nun estas morte. E la cugloi, bone. Estas... de nove pafarco tie, do mi devas memori tion. Se mi mortas, mi povas trovi gin tie. Oh, mi audas ion. Tio aperas, mon amico, ie? Ancora ne estas mal facilae mon amicoi en ci tiu nivelo. Tio estis dangera situatio. Tio presca trafis min. Bone. Mi pensas che tiui aperis de la mezzo de tiu pli alta platformo. Ancora estas viroi. Shainas esti multe pli facila nivelo gis nune o la antaua. Mi ne certas ciu tio estas nur mia ideo. Au ciu vere estas tio. Ok. Mi jam havas tiom da mia vivo de nove. Ok, da eble mi nun povas shalti kelkajn shaltilojn. Ĉu estas loko? Ne. Mi pensis ke eble estos loko al ĉi tiu platformo, ĉar estas malamiko tie, mi kredas. Ĉu estas portempa? Jes, estas portempa. De kie vi venas? Venis. Ok, to estas verda pordo. Eble aperis ŝtuparo pro tiu ŝaltilo. Ho, jam estas ŝtuparo ĉi tie nun. Mi ne scias ĉu tiam jam estis ĉi tie aŭ ne, sed nun ja. Bone. Nu, mi kontrolu. Ĉu estas ŝtuparo ĉi tie? Mi jam scias, ke estas alia ŝaltilo. Mi uzu ĉi tiun. Mi tiam timas, ke aperas tuj malantaŭ mi nova malamiko, kiam mi batalas. Tio ne temas pri tiu... Oh, mi pensas ke mi audas... ...mon amikon de nove. Ok, do ambaŭ ŝaltiloj... ...ne temas pri... ...tiu... ...tiu ŝtuparo kiu devas aperi iel. Ah, eble tiu alia ŝtuparo temas pri ĉi tio. Tiu alia ŝaltilo, mi devas diri. Do, mi kontrolu. Jen. Ne. Do, kio... Pri kio ĝi temas? Oh, mi nun memoras, ke estas mapo, ĉu ne? Ĉu mi povas...
Ŝajne estas vojoj ĉi tie, ne? Oh ne, mi venas de ĉi tie. Momento, mi volas kontroli la mapon por ekscii ĉu estas io kiun mi maltrafis ĉi tie. Ŝajne ne. Bone. Do, nun estas du vojoj. Unu ĉi tie kaj unu ĉi tie. Mi ne scias kion faras ĉi tiu ŝaltilo. Ĉu estas io ĉi tie? Oh jes! Okej. Okay. Do jen mi akiras la pafarkon. Do eble tiu alia ŝaltilo temas pri ĉi tio. Do mi provu tion. Jen la ŝaltilo. Oh, jam estas ĉi tie fakte. Kial mi ne rimarkis tion antaŭe? Resanigo botelon kaj mi provu denove. Mi aŭdas ancora virojn. Okej, pli da boteloj, tio bonas. Estas alia ŝaltilo, estas ŝildo kaj estas normalaj pordoj, kiujn mi ne vidis dum iom da tempo. Okej, estas nova ĉambro. Okej, momenton. Okej, tio simple estas maniero por reveni tien. Ĉu mi ne povas iri ĉi tiel? Ne. Okej, do mi memoru tion. Do mi povas... fakte mi ankoraŭ ne trovis manieron... Momenton, mi volas kontroli ion. Ne. Mi pensas, ke eble estas vojo tien nun. Sed ne. Do, mi iru al tiu nova ĉambro tra la pordoj. Aŭ la pordo, eble estas nur unu pordo. Sed mi... Ĉu mi volas salti? Ĉar mi verŝajne ne povas reveni. Eble ne. Nu, mi tamen provu. Okej, kompreneble estas... danĝeroj. Ja estas alia... momenton. Oh, mi povas elekti alian aĵon tiel per shift enter. De kie pafas tiuj... Oh, ve. Sako Johanetoj. Jen. De tie, fakte. Ok, bone. Ok, do mi atendis ke mi farus multe malpli bone ol tio, do mi ne estas malkontenta.